Shalom everyone, and welcome to Learn Hebrew Now. New Year's Eve is just around the corner, and today we're celebrating with a special video teaching you the best Hebrew phrases to welcome 2025. Whether you're toasting with friends, setting resolutions, or simply wishing someone a Happy New Year, these phrases will make your celebrations even more meaningful. So, without further ado, בואו נתחיל. Let's begin. To say year 2025, say שנת 2025. שנת, the year of 2025. 2025. Or you can say שנת 2025, which means the year 2025. January 1st is הראשון בינואר. הראשון, the first, בינואר, in January. New Year's Eve is ערב השנה החדשה. ערב, evening, השנה, the year, החדשה, the new, singular female. The beginning of the civil new year is ראש השנה האזרחית. ראש, head or the beginning of, השנה, the year, האזרחית, the civil, singular female. Now you're probably wondering what that's all about. Well, in Jewish tradition, the new year primarily refers to Rosh Hashanah, which marks the beginning of the Jewish calendar year, typically in September or October. Because of this, the widely celebrated Gregorian calendar New Year is considered a civil event rather than a religious one. That's why in Hebrew it's often referred to as Hashana Ha'ezrachit HaChadasha, meaning the civil New Year, to distinguish it from the Jewish New Year. Fireworks are zikukim. Kim. To wish someone a good civil year, say Shana Ezrachit Tova. Shana, a year. Ezrachit, civil, singular female. Tova, good, singular female. To wish a good year, say Shana Tova. Shana, a year. Tova, good, singular female. Toasting with champagne at midnight is הרמת כוסית עם שמפניה בחצות. הרמת כוסית, toast, עם, with, שמפניה, champagne, בחצות, at midnight. Countdown to midnight is ספירה לאחור עד חצות. ספירה לאחור, countdown, עד, until, חצות, midnight. To wish someone a blessed year, say שנה מבורכת. שנה, a year. מבורכת, blessed, singular female. To say greetings for the new year, say ברכות לשנה החדשה. ברכות, greetings, לשנה, for the year, החדשה, the new. To say
wishes for the year 2025, say איחולים לשנת 2025. איחולים, wishes, לשנת, for the year of 2025. 2025. A fresh start is התחלה חדשה. התחלה, beginning, חדשה, new, singular female. New Year's resolutions are החלטות לשנה החדשה. החלטות, decisions, לשנה, for the year, החדשה, the new. Goals for the new year are מטרות לשנה החדשה. מטרות, goals, לשנה, for the year, החדשה, the new, singular female. To wish a year of happiness, say שנה של אושר. שנה, a year, של of, אושר, happiness. To wish a year of peace, wish שנה של שלום. Shalom means peace. Another way to say year of is שנת. So to say a year of health, you can say שנת בריאות. שנת, year of, בריאות, health. To say, may you have a wonderful year, when speaking to a male, say שתהיה לך שנה נפלאה. שתהיה, may it be, singular female, לך, to you, singular male, שנה, a year, נפלאה, wonderful, singular female. To say, may you have a wonderful year, when speaking to a female, say שתהיה לך שנה נפלאה. The difference is לך, which means to you, singular female. By the way, you can begin each blessing with שתהיה, may it will be. For example, to say a year full of surprises, say שנה מלאה בהפתעות. שנה, a year, מלאה, full, singular female, בהפתעות, with surprises. You can also say שתהיה שנה מלאה בהפתעות. To say a year of prosperity, say שנת שגשוג. שנת, a year of, שגשוג, prosperity. New Year's Eve celebrations are חגיגות ערב השנה החדשה. חגיגות, celebrations, ערב, eve, השנה, the year, החדשה, the new. To say a year of dreams coming true, say שנה של הגשמת חלומות. שנה, year, של of, הגשמת, fulfilling of, חלומות, dreams. A year of new beginnings is שנה של התחלות חדשות.
שנה של year of התחלות beginnings חדשות new plural females. To express hope for a better year, say בתקווה לשנה טובה יותר. בתקווה with hope, לשנה for a year, טובה good singular female, יותר more. To say a year full of love, say שנה מלאה באהבה. שנה מלאה full of singular female באהבה with love. To say a year of achievements, say שנה של הישגים. שנה של year of הישגים achievements. A year full of beautiful moments is שנה מלאה ברגעים יפים. שנה a year מלאה full singular female ברגעים with moments יפים beautiful plural males. A year of calm and quiet is שנה של רוגע ושקט. שנה של רוגע calm ושקט and quiet. To say a year of renewal, say שנת התחדשות. שנת a year of התחדשות renewal. A year of giving is שנה של נתינה. נתינה means giving. A year of creativity is שנה של יצירתיות. יצירתיות creativity. A year of abundance is שנה של שפע. שפע abundance. A year of achieving goals is שנה של הגשמת מטרות. הגשמת fulfilling of מטרות goals. To say Happy New Year's to you and your family when speaking to a male, say שנה טובה לך ולמשפחתך. שנה a year טובה good singular female, לך to you singular male ולמשפחתך and to your family. דתך at the end of ולמשפחתך means to your family when speaking to a singular male. To say a happy new year to you and your family when speaking to a female, say שנה טובה לך ולמשפחתך. שנה טובה לך ולמשפחתך. New Year's resolutions are החלטות לשנה החדשה. החלטות decisions לשנה for the year החדשה. The new singular female. To turn over a new leaf is לפתוח דף חדש.
לפתוח, to open, דף, a page, חדש, new, singular male. To start with a clean slate, say, להתחיל עם דף נקי. להתחיל, to begin or to start, עם, with, דף, page, נקי, clean, singular male. That's it for today's video. Wishing you all שנה טובה ומאושרת. A good and happy year. Here's to a fantastic 2025. Cheers! לחיים! And I'll see you in the next video. If you want to learn more and to support the channel so I can continue creating content for you, join my Patreon page. You can find the link in the description below. And if you enjoyed this video, press like and subscribe so you will be the first to know when I release more videos.